Domin no dame Na'i Jesus nian ba imi hotu, ha'u maluk biin-feton, inan doben sira, maun-alin doben sira hotu, timoroan tomak iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Liuliu ba imi sira hanesan telespetadores ba GMN TV no Rádiu Nasionál, FM 101.1 megahertz. Imi hamutuk fali ho ha'u, no ita hamutuk fila fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 693. Epizódiu 693. Ita iha biban ida-ne'e, ita hakarak reflete uitoan kona-ba fuan mizerikordiozu Jesus nian. Tanba ita sei selebra festa Sagrado Coração de Jesus iha tinan ida-ne'e, ne'ebé mak koñesidu mós hanesan Solenidade Coração de Jesus, be ensera ka taka tinan anu jubileu, tinan santu Sagrado Coração de Jesus nian, ne'ebé mak Santu Padre Francisco hahú tiha ona iha 2023, 27 de dezembro. Agora tinan ida-ne'e ita taka festa anu santu ida-ne'e nian iha 27 de junho 2025. Mai ba ita bá rona uluk lai Evanjellu ne'ebé mak ita sei medita iha biban ida-ne'e. Maromak horik ho imi, Nia iha imi leet. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu foti husi São João, kapítulu 19, versíkulu 31 até 37. Dehan hanesan ne'e: Tanba loron ne'ebá, loron hadi'a an nian, atu ema mate nia isin labele hela iha krús iha loron sábadu. Tan sábadu ne'e loron boot ida. Judeu sira husu Pilatus atu hatohar tiha sira-nia ain, hodi hasai sira husi krús. Ne'e duni soldadu sira mai baku tohar tiha ema uluk nia ain, hafoin ida seluk nian, sira ne'ebé sira hedi iha krús hamutuk ho Jesus. To'o tiha Jesus, tan haree nia mate tiha ona, sira la hatohar nia ain. Maibé soldadu ida sona borus nia sorin ho diman, no bee kahur ho raan suli sai. Ema ne'ebé haree buat ne'e, nia rasik mak fó sasin, nia lia sasin loos tebes. Nia hatene katak nia ko'alia loos atu imi mós bele fiar. Buat sira-ne'e mosu duni atu tuir Eskritura: Nia ruin ida mós ema sei la hatohar. Eskritura seluk dehan tan, sira sei fihir ema ne'ebé sira sona borus. Ha'u maun-alin biin-feton doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, ita agradese ba Na'i Maromak tanba ita to'o ona ba rohan anu jubileu ka anu santu, Jesus nia futar fuan santu ka futar fuan lulik. Ita agradese tanba Santu Padre Francisco molok nia fila hikas ba moris eternidade nian, moris Jesus nia reinu, fó hela mai ita anu jubileu ida ne'ebé mak Igreja selebra 350 anos aparisaun Jesus nia futar fuan santu ba Santa Margareta Maria Alacoque iha Fransa, no mós 180 anos misaun Rede Mundiál Orasaun do Papa nian, ka misaun Apostoladu Orasaun nian. Entaun, ita taka solenidade Jesus ninia futar isin no raan nian ne'e, ho selebra mós enserramentu anu jubileu ne'e rasik. Atu reflete kona-ba Evanjellu ida ohin, pergunta rua ka tolu ita bele husu uluk ba ita-nia an. Tipu fuan saida mak ha'u iha? Tipu fuan saida mak ha'u iha? No saida mak taka ha'u-nia fuan atu hadomi no atu perdua? Tuirmai ita mós hakarak reflete uitoan pensamentu Santu Padre João Paulo II nian, São João Paulo II, ne'ebé mak dehan, kadeia ida aat liu iha ita-nia moris mundu ne'e nian mak ida-ne'e, wainhira ita-nia fuan la hatene hadomi, ou ita-nia fuan la nakloke atu hadomi. Ohin ita rona Evanjellu ne'ebé mak haktuir iha Evanjellu São João nian, fó hanoin fila fali mai ita loron wainhira ema hedi Jesus iha krús. Ne'ebé ita selebra iha sesta-feira, Sesta-feira Santa, iha tinan-tinan iha Semana Santa nia laran. Festa Sagrado Coração de Jesus fó mai ita biban atu reflete kona-ba domin Na'i Maromak nian ne'ebé mak rohan-laek. Ita ko'alia kona-ba fuan mizerikordiozu. Fuan ne'ebé mak nakonu duni ho domin. Fuan ne'ebé mak nakonu duni ho ksolok. Fuan ne'ebé mak nakonu duni ho komprensaun. Fuan ne'ebé mak nakonu duni ho loke atu perdua. Fuan ne'ebé mak nakonu duni ho luak. Katak fuan ida ne'ebé mak luak duni. Fuan sadia ida duni. Na'i Jesus nia futar fuan mak ida-ne'e, fuan sadia. Ita haree istória ne'ebé mak Evanjellu haktuir mai ita, katak ema tati sira rua seluk nia ain, to'o ninian ema la tata, nia mate tiha ona. Maibé buat ida signifikadu tebes ba ita be hada'et ho Eukaristia, ita selebra iha Santa Misa sira mak ida-ne'e. Soldadu ida lori diman, fai borus Jesus nia futar fuan, i naksuli bee no raan. Iha Eukaristia ita selebra mistériu Jesus nian, atu hanoin fila fali Kinta-feira Santa, Sesta-feira Santa, no loron períodu tomak Paskál nian. Katak Jesus ninia terus, ninia mate iha krús, ninia moris hi'as fila fali, ninia sa'e ba lalehan katak nia fó duni nia moris mai ita. Iha krús tutun Jesus fakar dala ida tan nia raan no nia bee. Isin ne'e mate tiha ona. Espíritu ne'e sees tiha ona. Maibé nia raan no bee suli husi nia futar fuan ne'ebé mak sagradu, santu, fó tebes fila fali símbolu ida, sinál ida, katak Eukaristia ne'ebé mak nia halo hela iha Kinta-feira Santa, kontinua nafatin iha krús tutun. Tanba ne'e mak krús mai ita símbolu vitória ne'e, la'ós de'it wainhira ita hetan terus no todan no susar, mak ita foin haree krús hanesan vitória, símbolu vitória nian, lae. Loroloron ita-nia moris, wainhira ita halo servisu todan, wainhira ita hasoru problema todan iha moris nian, problema saida de'it, dezafiu saida de'it, krús konkretamente ita hasoru ne'e, krús ne'e mak ida-ne'e duni. Moris ne'e rasik krús ida. Katak krús iha nia hun ne'ebé maka hakoi iha rai, fó hanoin mai ita katak iha moris, ita presiza atu aperfeiçoa, atu aprofunda ita-nia vida espirituál. Ita tenke iha estilu de vida espirituál ida ne'ebé mak konkretu, hametin an nafatin ba Na'i Maromak. Ita-nia vida espirituál tenke kle'an. Nune'e mós ninia dimensaun, krús ida ne'ebé maka hateke sa'e ba leten, nia lolon ida sa'e loos, fó mai ita dimensaun vertikalidade. Oinsá iha moris, embora ita hasoru todan oioin, embora ita hasoru dezafius oioin iha moris ne'e, keta haluha ita-nia relasaun pesoál íntima Na'i Maromak. Vertikalidade ho Na'i Maromak. Relasaun ita-nian vertikál ho Na'i Maromak. Maibé parte seluk ita nunka haluha dimensaun orizontalidade, oinsá mak ita ho fuan ida ne'ebé mós mizerikordiozu hanesan Jesus nian, atu kontinua hadomi ita-nia maun-alin sira. Iha ne'e maluk doben sira, iha krús ita reflete pontus lubuk boot ida. Krús ida ne'ebé mak hatudu mai ita sinál mate nian, i ao mesmo tempo krús ida ne'ebé mak hatudu mai ita sinál moris foun nian. Sinál vitória nian. Sinál katak ita manán moris. Maromak manán moris. Maromak manán mate. Maromak lori ita fila ba moris. Nune'e to'o iha ninia klímaks, Jesus nia moris hi'as. Maibé ita hakarak konsentra ba Jesus nia fuan ne'ebé mizerikordiozu, be ohin ita reflete iha diman ne'ebé mak fai borus Jesus nia fuan atu bee no raan naksuli mai. Iha moris loroloron, wainhira ita hetan todan no susar, liuliu hada'et ho sentimentu umanu nian, ita barak terus tebetebes. Wainhira ita rona liafuan sira ne'ebé mak todan hasoru ita. Wainhira ita sente liafuan sira ne'ebé mak kro'at hasoru ita. Ita ninia sentimentu umanu, ita labele bosok. Ita ninia sentimentu umanu, ita labele taka. Ema la haree, maibé ita sente. Ita imajina took oinsá mak ita-nia Na'i Maksoin Jesus Kristu, ita-nia Salvadór, ita-nia Redentór, ninia sentimentu umanu ne'ebé mak nia sente mesak-mesak iha ninia sofrimentu tomak durante nia hala'o nia peregrinasaun ou ninia Via Sacra iha Sesta-feira Santa, to'o ikus liu be nia isin ida mate tiha ona ne'e, ema sei hakarak fahe ida fatin nia fuan atu cek, atu hatene katak nia mate duni ka seidauk. Maibé ba Jesus, buat hotu-hotu sai foun. Nia husik hela mai ita mensajen di'ak ida, katak iha ha'u-nia mate de'it, iha ha'u-nia todan ida be todan liu iha moris tomak, ha'u husik hotu mundu ne'e, ema sei hakarak koko nafatin. Ha'u-nia fuan iha ka lae? Ha'u-nia fuan nakonu nafatin iha domin ka lae? Ha'u-nia fuan nakonu nafatin mizerikordiozu ka lae? Naksuli, nakfakar, bee no raan. Katak wainhira ita selebra mós Eukaristia, keta haluha. Na'in-lulik sira foti sa'e Jesus nia futar isin no raan, fó hanoin fila fali mai ita mistériu boot krús nian. Fó hanoin fila fali mai ita mistériu boot Jesus nia futar fuan santu nian. Jesus nia futar fuan ne'ebé mak mizerikordiozu be transforma ita-nia moris tomak. Krús, iha krús, Jesus mós transforma ita. Jesus nia mate de facto transforma ita-nia moris. Jesus nia moris hi'as de facto transforma ita-nia mate. Entaun ita husu grasa atu iha moris loroloron nian, ita-nia fuan labele sai hanesan kadeia ida ne'ebé maka halo ita la livre. Ita-nia fuan tenke nafatin nakloke atu mizerikordiozu ne'ebé mak ita iha, be Jesus husik hela mai ita, ema seluk mós sente, ema seluk mós bele sente katak Jesus nia prezensa iha duni ema nia moris. Tanba ita-nia domin ne'ebé mak ita hatudu ba ema sira-ne'e. Dezeju ba imi selebrasaun festa Coração de Jesus nian ida nakonu ho alegria, nakonu ho domin. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.